Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, La ilahe illallah, Allahu ekber. La ilahe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber, ve lillahil hamd, Allahu ekber. Allahu ekber. İhdinas sıratal müstakим, sıratal lezine en'amte aleyhim. Semiallahu limen hamide. Allahu Allahu ekber. Üçünci mana sabır. Çünki cihat ve sabır, küreş ve sabır. Tek küreşle, küreşsiz olmay. Tek küreşle biz bütün duşmanlarnı, duşmanlarımıznı yeñmege, inşallah, Allah izninen olacaqmız. Ve sabır. Çünki bu küreş, köresiñiz, tez-tez bitmeycek. Refat ağa, buyurıñız. Bizim toprağımız, bizim orada dedelerimiz yüz, yüzlerce senelernen orada bütün yapqan oların dualarını, namazlarını qurulğan ve soñ yıqtırılğan biz bilmegen camiler içün. İşte hepisi Qırımdır. Qurban bayram milletimize, hepimize hayırlı olsun, eminim. Amma dualarımız Allahqa, kelecek bayramlarımız mıtlaq Qırımda olsun. Ya Rabbim bize yardım et buña. Çoq sağ oluñız, arqadaşlar. Bizim vatandaşlarımız %90-dan fazlası sağlam, başlarını egmediler, imkânı olduqları qadar direneler. Birinci olaraq men, elbette, bu hapiste olan insanlarnı, olarnıñ ailelerini hayırlamaq isteyim. Olar, bizim içün olar eñ qıymetli insanlar. Çünki Vatan içün, millet içün, din-iman içün özlerini serbestligini ortaya qoydılar. Ve eminim ki, bu savaş bitince biz episini oların qurtarmağa imkânımız olacaqtır. Насправді сьогодні свято Курбан-Байрам ми святкуємо в той самий день, коли ми маємо день святкування Конституції України. І, власне, в Конституції України ми говоримо, що всі громадяни рівні, в нас є різні національності, в нас є різні корінні народи, в нас є різні люди, які сповідують різні релігії. Да? І мусульманська громада України і Криму, вона є дуже потужною.